ua tau 21 poom thij coj los rho hauv rau lub caij ntuj no. Cov thij no ces yog nej haus ces nej yuav lub khob zoo li no na. Lub khob zoo li no ces nej hais ob diav los ib diav los peb diav tej tso hauv no ces nej tso dej kub rau ces tos sov so ces nej haus xwb os. Es hnub no zoo li tau ob peb hnub no kuv lub plawv pheej, kuv mloog kuv lub plawv pheej dhia ceev ceev na. Ces kuv tag kis no kuv sawv mus de tshuaj los tso ntawm no, kuv rhaub, ces koj muab cov tshuaj tso lub, tso cov dej kub hlab rau ces koj cia muab rho tawm li no ces cia li haus cov tshuaj no xwb os. Es ua li no thiaj li yooj yim os, thiab cov tshuaj los thiaj li tseem ciaj ciaj es thiaj tsis tuag, es yus haus los thiaj li pab rau yus.